Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Tok tok tok. Assalamualaikum. Permisi. Sepeda. Apa ada rumah di dalam orang? Hello. Waalaikumsalam. Maaf Pak, lewat dulu ya. What? Kamu pikir saya lagi minta-mintain amal? Maaf Pak, saya pikir mintain amal. Apakah benar ini rumah Bapak Samsul Bahri? Iya betul Pak, itu suami saya. Apakah suami ibu ada di rumah? Lagi kerja Pak. Emang kenapa ya Pak? Saya dari Bank Beri mau menagih angsuran ini. Sudah 3 bulan Pak Samsul nggak bayar-bayar angsuran. Loh, perasaan suami saya nggak pernah utang di bank Pak. Ini buktinya. Makanya jangan pakai perasaan Bu kalau utang. Jadi lupa kan? Kok saya nggak tahu ya Pak? Loh, kan waktu itu ibu ikut tanda tangan juga waktu mengajukan pinjaman. Gimana sih Bu? Kata suami saya itu buat nabung Pak. Oh, berarti ibu dibohongin sama suaminya. Suami kok tukang bohong, pantas nggak berkah hidupnya. Ya udah, nanti saya bilangin ke Bang Samsul dah. Kalau besok sampai nggak bayar, saya sita rumah ini dan seisinya. Iya Pak. Ya udah, saya permisi. Ya ampun, Bang Samsul, kok nggak jujur kalau minjem duit di bank? Duitnya dikemanain ya? Kok saya nggak tahu? Tega bener Bang Samsul. Ya ilah, skater isinya goceng. Gila, mayung gila. Sabar Sul, orang sabar menangnya besar. Tai letik, ginian kalau sabar dihabisin Pul. Buktinya gua habis WD nih 1 juta. Lah, WD diem-diem aja loh. Modal gua belum balik Sul. Gua udah habis 5 juta di sini. Masih 4 juta lagi modal gua belum balik. Ntar kalau gua WD 10 juta baru gua bagi loh. Buset dah, main ngitungin modal. Pemain karibitan loh. Udah tap gua sini cepet. Gua mau balesin lagi nih. Entar dulu Sul. Lagi enak ini puteran. Kalau gua keluarin ntar jadi jelek puterannya. Teori dari mana lu begitu? Dari guru gua lah. Emang main ginian ada gurunya? Ada lah. Kalau kagak ada guru bisa tersesat kita. Iyalah, nggak pakai guru juga. Emang udah tersesat. Halo, iya mak. Oh yaudah, ayo pulang. Sul, gua balik dulu Sul. Bini gua minta beliin gas. Ntar gua balik lagi dah. Ya udah, gua tungguin lo. Buset dah, lama amat Ipul. Udah sejam gua nungguin. Ini mah dikadelin gua. Bang, lihat Bang Ipul kagak? Lah, bukannya tadi lo nelpon nyuruh pulang lagi lo? Lah, kagak Bang. Ini saya lagi nyari dia. Dari pagi belum pulang. Anaknya nangis aja minta jajan soalnya. Kagak inget Ipul gua. Udah mati kali, dimakan naga emas. Yaudah kalau gitu Bang. Kemana sih Bang Ipul? Buset ya, bener-bener deh Ipul. Kena gua dikasih janji-janji manis. Bilang aja kagak mau bagi gua, pakai segala alasan lagi. Awas lo, pembalasan gua. Bang, emang bener abang minjem duit 50 juta di Bank Beri? Lah, kagak. Emang lo kata siapa, Ti? Udah, abang jujur aja. Tadi orang bank sini soalnya. Yang bener, Ti. Udah 3 bulan abang gak bayar angsuran. Kalau sampai besok gak dibayar, rumah kita mau disita, Bang. Iya, Ti. Abang ngaku. Abang minjem duit ke Bank Beri. Oh, jadi yang waktu kita tanda tangan itu buat pinjaman, bukan buat tabungan? Iya, Ti. Maafin abang ya, Ti. Terus duitnya dikemanain, Bang? Duitnya buat Buat apaan, Bang? Buat main judul ya? Abang kan udah janji sama Wati kalau nggak bakal main judul lagi. Bukan buat judul, Ti. Tapi abang ketipu sama orang. Tadinya duitnya abang mau beliin tanah. Abang ketipu sama mafia tanah. Terus ngapa abang gak jujur sama Wati? Mending duitnya buat beli susu anak, Bang, daripada dipakai buat yang gak jelas. Maafin abang, Ti. Abang juga nyesel. Udah habis, baru nyesel dah. Terus kalau rumah ini disita, gimana, Bang? Ini kan rumah Bang Kauk yang bikin. Bisa dimarahin Wati, Bang, sama Bang Kauk. Kalau gitu, pinjam duit aja sama Bang Kauk lagi buat bayar bank. Wati malu, Bang, udah ngerepotin Bang Kauk mulu. Habisnya mau gimana lagi? Daripada rumah ini disita. Tapi abang janjikan mau ganti duitnya. Iya, pasti abang ganti kalau udah kerja. Ya udah, besok kita ke rumah Bang Kauk. Selamat, selamat. Ding, Bella gimana bebannya? Udah sehat apa masih sekarat? Begitu dia, ntar angot-angotan. Ngomong aja udah ngaco. Kalau udah ngaco biasanya udah dicolek-colek malaikat, Ing. Sabun kali dicolek. Udah, Ing, nikahin Bella. Mumpung bapaknya masih ada. Kalau lu kagak mau, ntar gue nikahin nih. Masa mau Bella sama setan jeruk purut? Abisnya lu barang bagus dianggurin aja. Nikah kan pakai duit, Po. Lagian gue belum punya pemasukan tetap, Po. Lah sini gue pasukin kalau mau, gratis dah. Gratis juga ogah gue. Lagian gue nggak mau, Po, kalau Bella hidup sengsara sama gue. Kalau gue udah punya penghasilan biar udah gue nikahin. Yelah, ntar juga kalau udah nikah rezeki ada aja, Ing. Betul itu, Po. So tau lu, Uk. Kayak udah nikah aja lu. Cewek aja kagak punya lu. Iya ilah, cewek mah banyak, Po. Cewek emang banyak, tapi yang demen sama lu kagak ada. Hai. Halo? Lu udah di rumah? Tumben lu ke rumah. Ya udah gue pulang sekarang. Siapa, Uk? Adek gue, Ing, main ke rumah. Ya udah gue duluan ya. Po, kopi ntar gue yang bayar. Iya. Emang kau punya adik, Ing? Punya, Po, yang udah kawin, tinggal di Depok sono sama lakinya. Adanya udah laku, abangnya kagak laku-laku. Ampungin apa, Ing, biar laku kau. Hahaha. Emang kau kowe lagi gua ampungin? Jadi begitu, Bang. Lah, lu gimana, Sul? Ngambil duit 50 juta kagak bilang-bilang ke Wati. Terus duitnya lu kemanain? Saya ditipu mafia tanah, Bang. Duitnya dibawa, tanahnya nggak ada. Saya nyesel, Bang. Terus lu kemari mau ngapain ayo? Kita kesini mau minjem duit, Bang, buat ngelunasin angsuran, Bang. Biar rumah kita nggak disita. Iya, Bang. Ntar saya ganti dah kalau saya udah kerja. Dari dulu begitu mulu ngomongan lu. Ganti kalau udah kerja. Sampai sekarang kagak kerja-kerja lu, Sul. Emang lu kagak pengen kayak orang-orang punya duit banyak? Iya, Bang. Namanya juga lagi kena musibah. Bukan kena musibah itu, tapi lu yang nyari-nyari masalah. Gue cuma punya 30 juta no. Sisanya ntar lu minjem kemana kek? Iya, Bang. Ntar saya cari sama saudara saya sisanya dah. Udah, abis ini jangan nyari-nyari masalah lagi lu. Kalau ampe ada masalah lagi, gak bakalan gue bantuin. Iya, Bang. Saya janji bakal bahagiain Wati, Bang. Nih duitnya. Makasih ya, Bang. Ya udah, sekarang lo pulang dah. Lu selesain tuh urusan lo. Iya, Bang. Makasih ya, Bang.